Atammimi meeqqat inuusuttullu amerlasuut kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut 2000-imi paasineqartut ilimagisamiit suli amerlanerummata Qeqqata Kommunia Namminersorlutillu Oqartussat suleqatigiillutik Atammimmi suliniutitik annertusivaat. Silalu nillerteqqilersinnagu ulapputileruttortut aamma takusaqarfigiumaarpagut, tallimanngornermi Qanorooq allanik aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Mittarfimmulli tunngasoq sammeqqaassavarput. Mittarfinnik marlunnik talliliinissaq nutaamillu Qaqortumi mittarfiliortoqarnissaa sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffianniit isumaqatigineqanngilaq. Mittarfiit suliarineqarnerinut Air Greenlandip aamma Tele Greenlandip sinneqartoorutaaniit aningaasanik aallertoqarnissaa aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi saqqummiuppaa. Innuttaasullu toqqaannarnerusumik aallerfigineqassanngippata tamanna periarfissaasoq aningaasaqarnermut naalakkersuisup Qanoroomi ippassaq oqaatigaa. SIK-lli mittarfiliortoqarnissaa eqqarsaatigilluaqquaa. Nunatsinni kattuffinni annersaasoq 5000-illu missaanik ilaasortaqartoq mittarfiliortiterniarnernut tunngatillugu naalakkersuisup oqaasii tusarnaarluaqqissaarpai. Tassa toqqaannartumik inuiaqatigiinni oqallisigisariaqassavarput akileraarut qaffassanerlugu mittarfik sananeqassanersoq imaluunniit sananeqassannginnersoq. Uani siunnersuummi oqallisissiaavoq ingerlatseqatigiiffiit peqataatissanerigut imaluunniit allatut nutaamik suugaluarnerpumik ujaaseqquneqassanerlugu aningaasaqarnermut naalakkersuisutut. Isumaqatiginngilara maannakkut isumaqatiginniassaaq aappaagu ila maannakkut ilaasortatta inuuniarnerat artornareqqisoq aamma artornarnerulerseqqissavarput. Taamaallaat tiimut 90 kroneqarput. Inuussutigineqarsinnaanngillat taakkua. Taamaattumiguna aningaasarsiorfissanik ukiut kaajallallugu suliffiusunik isumaqarpunga aallaqqaammut pilersitsinissaq taanna siunniuteqqaartariaqaripput. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit pioreersut talliniarneqarput. Mittarfillu nutaggarik Qaqortumi sananiarneqarpoq. Taakku pingasut katillugit 3,6 milliardit koruuninik akeqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Mittarfiliortiterniarnerit maannamut suli aalajangiiffigineqanngillat, taamaakkaluartoq aalajangiinnginnermi eqqarsarluartoqarnissaa SIK-mit kissaatigineqarpoq. Maannakkut aningaasarparujorujussuit mittarfeqarfinnut illuartinniarneqarput. Kangerlussuaq mittarfik akilerneqareerpoq. Narsarsuaq mittarfik akilerneqareerpoq. Atagu eqqarsaqqilaarta ilumut maannakkut mittarfiit taamak annertutigisunik aningaasartuutigissanerlugit. SIK mittarfiliortiterniarnermut mianersoqqusigaluartoq innuttaasut allaanerusumik isumaqarput. Inuit apersorniakkakka assigiinngitsunik pingasunik qinigassippakka. Qinigassaq siulleq tassaavoq internet akitsoraluarpat akileraarulluunniit qaffassagaluarpat mittarfiliortoqarnissaa isumaqatigineraat. Aappaatut mittarfiliortoqassanngitsoq pingajuattullu suli isummersimannginnamik akisinaasanngitsut. Regginannguaq Davidsen, aajuku qinigassat pingasut, illimmita soorlu qinissavigit? Uanga qinissagaluarpara mittarfik. Peqqutigalugu siunissami pisariaqartittuaannarneqarmat mittarfeqarnissaq nunatsinni. Aamma tassa internetsimi telefonini skatillugit qaffaraluarpata? Taanna titaa immaqa annernalaarsinnaagaluarpoq kisianni immaqa allatut ajornaqaaq, allaqqussinnaanngilaq. Immaqa akileraarutsigu innuttaasut artuttuneqassappat, tassami qalleqqineqassappat, taanna akuerisinnaanngilara qanoq. Innuttaasut aningaasartaani tassami atuagaq taanna annertuallaaqaaq. Pitsaasumik sullineqassagutta taanna ajorinngilara. Siunissami iluaqutaasinnaassappat kisianni soorunami ukiuni qaninnerni immaqa aningaasarpassuarnik inuiaqatigiinni kingunerlutsitsiumaarpoq. Neriuppunga siunissami ungasinnerusumik immaqa ukiut 10 15 qaangiuppat iluaqutaalerumaarpoq. Taamanikkut uanga immaqa paniga qujarujussuaannassaaq. Skatti qaffanneqarnissaa imaassinnaavoq avaqqunneqarsinnaanngitsoq internetsimik atuineq timmisartumillu akit qaffanneqassasoq uku mittarfiit pingasut suliarineqassappata. Tamanna qanoq isumaqarfigivit? Immaqa utertoortalissaaruttorluta. Asuki, naamik, immaqa soorunami akisoreertigisut suna tamarmi ilungersornarnerulaaliinnassaaq kisianni Kalaallit Nunaat artornavianngilaq. Qulequtarisarpullu. Atammimi meeqqat inuusuttullu amerlasuut kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut 2000-imi paasineqarpoq. Maannali paasineqarmat atornerlunneqarsimasut ilimagisamiit suli amerlanerusut Qeqqata Kommunia Namminersorlutillu Oqartussat suleqatigiillutik Atammimmi suliniutitik annertusivaat. Siullermilli piffissamut utersaaqqaalaarallarta. Ujarassiortoq Victor McGregor 1970-ikkut aallartisimanerani nunatsinnut tikippoq. Atammimmullu nunasilluni. Ukiut 30 missaat ingerlanerini nunaqarfimmi Atammimmi 200 missaanik taamani inoqartumi nunasinerata kingorna timersornerup tungaatigut tassa nerrivimmi arsaartunik ukiorpassuarni pissartanngortitsisarluni sunniuteqarfigai. Ujammilli illuatungaani ipput meeqqat pingaarnerpaamik nukappiaqqat Victor McGregorimiit kinguaassiuutitigut atornerlunneqartarsimanerat. Ukiuni 30-ni atornerluisarsimanerit aatsaat 2000-imi paasineqarput. Victor McGregor kinguaassiuutitigut atornerluisimasutut unnerluutigineqarnerata kingorna Atammimmi tigusarineqarpoq. Sulilu politiinit tigumigallarneqarnermi nalaani imminut toquppoq. Tamatuma kingorna atornerlugaasimasut, atornerlunneqarsimasut annertunerusumik ikiorserneqarsimanngillat. Ukiut 17 qaangiummata, tassa ukioq manna februarimi, meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut kingunerlutsiternerminni ataasiakkaarlutik saqqummertalerput. Meeqqat illersuisuata Qeqqata Kommuniani meeqqat atugaat pillugit angalanerata kingorna Qeqqatalu Kommunia aasap ingerlanerani ataatsimiititaliap Atammimmiinnerata kingorna inersimasunngornermi kingunerlutsitsinerit taamatullu katsorsartinnissanik pisariaqartitsinerit erserput. Pisariaqartitsisullumi amerlapput kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut inersimasunngornermi kingorna kingunerlutsitsisimasut angalaqatigiit aasaq Atammimmiinnerminni inuit 21 katsorsartariaqartut nalunaarsorsimavaat. Atornerlunneqarsimasullu ilaat maanna Nuummi ilinniartoq naapipparput. Ahu Poulsen 10-nik ukioqarluni Victor McGregori sungiusaasoralugu Atammimmi nerrivimmi arsaarartalerpoq. Ukiup ataatsip missaa sungiusaasuminit atornerlunneqartarneri pipput. Ukiut sisamat GM-ini peqataasareerluni nerrivimmi arsaararneq soqutigiunnaarpaa. Kinguaassiuutitigut atornerlunneqartarsimanini pillugu kingunerluutai siulliit apersortinnerata kingorna ersertalerput. Angajoqqaanut imaluunniit allanut malugeqquneq. Kamattarneq. Qatanngutinik soorlu kamatneq imaluunniit arlaannut tillinniarluni. Tassa malugeqquneq tassuuna takkunnikuuvoq. Taamatullu malugeqqusaartarnerigalugit paasineqanngillat iliuuseqarfigineqaratillu. Nunaqarfimminiitilluni siullermik imminoriaqqaarpoq. Marloriarlunga imminniunngarnikuugaluarama. Taakkua kinguneri sakkortuumik soorlu tusaaneqanngitsut innikuunermik. Iluatsinnikuunnginnama qujanartumik. Ahu Poulsen inersimasunngorluni kamaqartarnini pillugu nammineq ikiortissarsiornermigut tarnip pissusaanik ilisimasalimmik oqaloqateqartarnikuuvoq. Upernaarlu utersaartoorami suli pisariaqartitsinini paasillugu ikiortissarsioqqippoq. Takkuttuaannarami taanna. Qaqugukkuluunniit takkussinnik suliarinngikkaanni oqimaalliartortarami. Pisariaqartitsiuaannarpunga. Soorunami. Atammimmi meeqqat inuusuttullu kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut ikiorniarlugit Qeqqata Kommunia iliuuseqartariaqalersimavoq. Taakku 2000-imi pisimasut meeqqat misissuineratigut, misissorneratigut 18 inorlugit ukiullit ingerlannikuuneratigut kingunerani paasileratsigu tilsyneqarnerani suli pisariaqartitsisoqarsimasoq. Taamaalilluni taava Immikkut ittunik suut ingerlateqqittariaqalersimallutigit. Atammimmi annertusisamik iliuuseqarniarneq Qeqqata Kommuniata Namminersorlutillu Oqartussat peqatigiillutik piareersarpaat. Sulisunik pikkorissaasoqarpoq katsorsaanerillu septembarimi novembarimilu pisussaallutik. Aggu Poulsen maanna 32-nik ukioqartoq nunaqqatini kingunerlutsitsisimasut ikiorserneqarnialerneri qujaruppaa. Soorunami qutsannarput usornarlutillu. Taamatut ataatsimoorlutik periarfissinneqalermata. Soorunami misigissutsit aalassatsitsilaarput uannut. Akuerusunnassagaluarpoq. Atammimmi maanna 200-nik innuttaqartumi suli oqaloqatiginninnerit ingerlapput. Isumaginninnermut Naalakkersuisoqarfimmiit nalunaarsuinerit naapertorlugit inuit 21 ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsillutik nalunaarsimapput. Inersimasunngornermi kingunerlutsitsisut suli amerlanerusinnaammata pisariaqartitsisut qanoq amerlatiginersut Qeqqata Kommunianiit oqaatigisinnaannginnerarpaat. Nuummi parnaarussiivissap atoqqaarfissiornissaa kinguaattooqqippoq. Sulisussaaleqineq ilaatigut peqqutaalluni ukiup affaa missiliorlugu kinguaattooqqittoq. Aviisi Atuagagdliutit taama allaaserisaqarpoq. Pilersaarutit malillugit parnaarussivissaq aasami 2018-imi atoqqaarfissiorneqartussaagaluarpoq. 2017-ip naanerani ammarneqartussaagaluarluni. 2019-imi upernaakkut inerneqarnissaa naatsorsuutigineqalerpoq. Naalakkersuisut kuultisiortitsinialersaarput. Kujataani aasap Uunartup Kangerluanut qanittuani sumiiffiit marluk tamarmik immikkut 10 kvadratmeterisut annertususillit kuultisiorfiginiarlugit Naalakkersuisuniit inniminnerneqarput. Naalakkersuisut nittartagaanni tamanna atuarneqarsinnaavoq. Innuttaasut aatsitassarsiulernissaannut soqutiginilersinniarlugit inniminnerneqartut Naalakkersuisut oqaatigaat. Taakkununngalu pileriginnikkaanni kingusinnerpaamik septembarip 15-ianni qinnuteqartoqarsinnaavoq. Nunatsinni Danmarkimut efterskoleriartut piareersimanngippallaartartut sapaatip akunnerani uani oqaluttuaraarput. Atuariartortartut qallunaatut piginnaasakittartut kalaallit illuutaani ilinniartitaanermut immikkoortortaqarfinniit oqaluttuarineqarpoq. Tamannalu atualerneranni atuagarsornermi inuttullu peqataaniarnerannut akornutaasarpoq. Efterskolit peqatigiiffiat naapertorlugu atuariartortut aamma atortussaminnik, atisassaminnik, kaasarfimmiussaminnillu ilaat amigaateqartarput. Tamannalu atuariartoraluartut tallimaagaangata ataatsip uninnartarneranik kinguneqartarpoq. Ukiiartortulli piareersimanatik tikittarnerat kia akisussaaffigaa? Imak siulittaasuat ilinnut tamanna apeqqutigissavara. Karl Frederik Danielsen, tamassa. Qujan. Ukua Danmarkimut efterskoleriartartut qallunaatut piginnaasakittarnerat taakku amerliartuinnartut paasillugu qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa amerliartuinnartut uani eqqartorneqarpoq. Aamma eqqartuinermi maluginiarparput oqaatsit pillugit eqqartuineq annertusoq. Tassa killormut aamma saatittariaqartut eqqaasariaqarparput. Tassa oqaatsit pillugit eqqartuineq allamut saatittariaqarsorigatsigu maanna ilanngutasseerusuppugut. Takuarput kisitsisini atuartut tallimaagaangata ataaseq efterskolerluni Danmarkimut atuariartoraluarluni angerlaannartartoq. Tassa 20 procent taakkua missaaniippoq angerlaannartartut Danmarkimut efterskoleriartuninngaanniit. Kisianni eqqaaneqanngilaq uani massakkut eqqartuinermi Kalaallit Nunaanni efterskoleriartut qanoq amerlatigisut angerlaannartarsimanersut. Kisitsisit qimerlooraanni tassa atuartut pingasuuppata ataaseq illoqarfimminut angerlaannartarsimasoq eqqaaneqarpoq. Ukua qallunaatut oqaatsit pineqartorujussuupput tassa Qallunaat Nunaannut efterskoleriartartut. Suu. Ukua meeqqat atuarfianni ilinniartitsisut imaluunniit meeqqat atuarfiat ataatsimut isigalugu akisussaaffiginngilaat atuartuutitik qallunaatut ilinniartinnissaat tamatullu Danmarkimut atuariartornissaanut piareersarlugit? Tassa nassuerutigisariaqarparput tamatta kikkuugaluartugut inersimasuusugut Kalaallit Nunaanni, tamatta akisussaaqataagatta. Uagut aamma ilinniartitsisut akisussaaqataavugut tassani uguuna, atuartoq kinaluunniit atuariartoruni ullup qeqqanut nuattaat. Taavalu ilinniartitsisup taanna nalunaarutigisaqattaarlugu 4 tiimit ullormut arlalinni ukiup ingerlanerani ullut 200 atuartussaaffiusuni ilaannikkut amerlasoorpassuarnik atuanngitsoortut nalunaarusiarineqartarput ilinniartitsisuninngaanniit. Taavalu nalunaarusiornerput taanna naammassimanngilaq. Tassa imaappoq nipitunerusariaqarpugut uagut ilinniartitsisut akisussaaqataalluta inersimasuugatta oqarluta takkugit una nalunaarusiarisaaraluarparput, tulluutinngilaq arlaannik efterskolemi ingerlaqqinnissaa unitsittariaqarparput arlaannik. Tassa imaappoq kalaallit tamatta akisussaaqataavugut uani politikkeriugutta imaluunniit ilinniartitsisuugutta angajoqqaajugatta atuartumut arlaatigut attuumassuteqarutta taava oqarsinnaasariaqarpugut siunissami iliuuseqarniarutta tamatta arlaatigut iliuuseqaqatigiittussaagatta. Taava una ajornartorsiut qaangerniarneqarpoq ilinniartitaanermut naalakkersuisuminngaanniit imatut, atuariartortussat piareersarlugit. Tamanna illit isumassatsialaasoraajuk? Tassa, isumassatsialaat uagut tikilluaqqujuaannarpagut. Kisianni una Basecampi eqqartorneqartoq Danmarkimut pigaanni taavalu immaqa sivisunerulaartumik ataatsimoorluni. Taava tamakku isumassatsialannut ilaasinnaapput, kisianni uagut IMAK-iminngaanniit isumarput uaniippoq, siusinnerujorujussuaq qanoq iliuuseqartariaqarpugut. Tassa atuartoq 10. klassinngunnginnerani kisianni maani arlaanni atuarnerani taava angajoqqaat akisussaasulluunniit pisinnaanngimmata taava arlaatigut aamma inuiaqatigiit taava iliuuseqartariaqarput arlaatigut. IMAK-imi siulittaasoq Karl Frederik Danielsen, qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigit. Qujanaq ilissilu. Texasimi innuttaasut pisiniarfilereerput ulussaarsuarnissaanummi peqqumaateqartariaqaramik. We were out with the power for a week. Ulussaarsuaq Ike kingullermik pimmat sapaatip akunnera innaallagiaqanngilagut. Taamani grillereqattaarnikuuvugut. Soorlumi aamma maannakkut taamaattoqassamaartoq. Ulussaarsuarmi Harvey silaannarsuarmiit assilisami uani takusinnaasarput Texasip sineriaanut ingerlaarpoq. Harveylu sakkukitsuinnaassanngilaq. Ukiuni 11-inni aatsaat taama sakkortutigisumik ulussaarsuaqarnissaa ilimasaarutigineqarmat. Allaat nalunaaquttap akunnerinut 200 kilometerisut sakkortutigisumik anoraasuartarnissaa ilimasaarutigineqarluni. Ulussaarsuarli aamma sialuttaqassammat pukkinnersaqarfinni najugaqartut siusinaarluni qimagussuunneqarput. I'm guessing I have to go to Corpus Christi. Angajoqqaama Corpus Christi qimakkusunngimmassuk paariartorlugit ingerlaarniarama orsersorpunga. Suliffeqarfissuarmi Samsungimi qullersat ilaat ukiuni tallimani parnaarussaasussanngorpoq. Korea Kujallermi eqqartuussivik taama aalajangiussaqarpoq. Parnaarussaasussanngortoq tassaavoq JY Lee, taassuma politikkikkut sunniuteqarnissani siunertaralugu præsidentiusimasoq Park Geun-hye akilerlugu peqquserluttarsimavoq. Præsidentiusimasorlu immikkut aamma eqqartuunneqartussanngorpoq. Korea Kujalliup Samsungimi qullersat ilaannut eqqartuussivilersuussinera innuttaasuniit inuussutissarsiortuniillu nunami aalassaatigineqaqaaq. Biilerpassuit tammissarpallaaratik ingerlarujoorsinnaassagunik aqqusineq manissoq atorfissaqartittarpaat. Taamaattumillu asfaltilerisut pingaaruteqartarlutik. Asfaltilerisut ulappusileruttortut alakkalaarpagut. Aasallaraangat biilit pisarnermiit allaanermik ingerlaalersarput. Ukuami asfaltilersuisut sila nillerteqqilersinnagu ulappusertarput. Uani asfaltimik siammarterummi sukkavallaanngikkaluartumi aquttoq Kiiti ukiuni 30-ngulersuni asfaltilersuisaareerpoq. Eqqumaffigisassallu nalunngilluarpai. Sorparujuupput, nunamiittullu maanngaanniillu tamaasa takusinnaavakka susoqarnersoq. Aqqusineq kiliortorneqareeraangat kiiti suleqatinilu asfaltilersuinerminni angallattut silalu eqqumaffigisarpaat. Ajoqusersuinnaveersaarluni ingerlalerpugut. Kisianni apeqqutaasarpoq siallinnginnertut, siallernertorluunniit siallertumik asfalterisinnaaneq ajoratik. Asfalti una atorneqartoq nunatsinnut tulluarsagaavoq, ukiullu 15-it kingulliit missaanni atorneqarluni. Asfalti Nuummi asfaltfabrikkimi sananeqareeraangami siaruarterneqarsinnaanngortarpoq. Sanassatilluguli mianersorfissaqartarpoq. Asfalt sananeqaraangami 180 grader missaaniittarami. Uunnginnissaq pingaartorujussuuvoq, soorlu asfaltfabrikkimi asfaltilerisut taava imminnut mianersuuttussaapput ulorianartuugami. Aammali biilerlutik angallattut mianersornerullaquneqarput. Aqqusinermi biilertunut qalittorujussuugami sulisukka. Aamma tunoriarsinnaagamik, biilertut piareersimasussaagami allamut sagunissaat, ilaa. Kiiti uterfigeqqilaariartigu. Taassumami sulinermini naammassisani nuannaarutigisaqai. Angusat takutillugu kalaaliullutik sapinngittut aamma suliassaammat suliassaq. Inuusuppallaarunnareeraluarlunili suliunnaarnissani suli eqqarsaatigivallaanngilaa. Naluaruni qassinik ukioqaraangama pensionertartut, utoqqarpasinngilanga. Uanga massakkut aatsaat 63-eqarpunga. Sulilluarlittoq. Nuummi aqqusinermut iluarsaasinissamut nalinginnaasumik ukiumut 6 millioner koruuniusaraluartut ukioq manna aqquserngit iluarsagassaanerunerat pissutaalluni 9 millioner koruuniupput. Nuummi asfaltilerisut 12-uusut qaammatit marluk missaanni asfaltilersuisarput ullormullu 250 tonsit tungaanut siuariartitersinnaasarlugit. Tamakkuupput nutaarsiassaatigut weekendimilu sila atoruminassanersoq tassuunnguaq silassami takusinnaavarsi, sapaatip akunnera naalluarisiuk.